Buek apo, ciek, teh talua, ciek? Teh talua, teh talua ado, tapi udah dia, lah sudah ado suntik vaksin. Suntik vaksin baa lo ko? Ndak ado baco ko masuak dia. Oh, yang surek ko? Yo. Wajib vaksin ko? Yo. Jadi kalau indak vaksin, baa? Ndak bisa dah minum teh talua doh. Ambo mambayia mah? Yo, mambayia udah, tapi udah harus suntik vaksin lo. Ah, tunggu, tunggu, Man. Iko apo penyuluhan sia ko? Penyuluhan Pak Lurah, Pak RT yang menyuruhan. Oh, Babin. Dari Kapolsek. Apak dari ma ko? Ambo dari bukik tadi. Dari bukik? Dari ladang, dari ladang. Oh, berarti lah biaso yo singgah siko? Iyo, tiok hari singgah siko. Ah, ndak tahu apak Babinsa magiah tahu tiok-tiok anu ko. Baso kini ko masuak kadai, ndak masuak mall se ciek doh. Masuak kadai mode ko harus vaksin juo. Iyo. Ambo manengai-nengai, itu urusan apak jo urang kadai. Indak, ambo biaso kan siko nyo ambo minum nyo, Man. Iyo, udah biaso siko, tapi iman dah inyo parentahan dek Babin, barang yang minum siko harus ado surek suntik vaksin lo. Oh, jadi harus den caliak lo surek vaksin lo. Ado, iyo, baru dapek minum den. Apak ko ado surek suntik vaksin nyo. Nyo tagantuang minum lo, Man, ndak? Ndak. Ambo mintak suparaden talua dapek anu, ndak? Ndak, nyo Ah, kalau kopi se sakarek, baa? Ndak bisa. Ah, tu urusan apak lah tu mah. Aia putiah se ndak bisa lah. Ndak bisa doh. Oh, iko gawat bana lah, pang udah iko ko mah. Bisa mati urang ko mah, Man. Manga ado urang mati nyo agiah ubek, mah. Tu ko udah disuruah Apak lah vaksin? Alun. Yo, ndak tahu deh, vaksin tu kan pakai ciek jawi ko. Itu ndak tahu. Vaksin tu suntik, ndak pakai ciek jawi dah. Iyo, apo suntik. Namonyo tu? Tu kalau urang pakai ciek jawi tu urang bakasin, kasin. Oh, pakai ciek jawi urang manuang ka batang kayu. Batang jambu. Itu anu tu ma namo? Iyo, kasin. Kasin namo, indak vaksin tu doh. Indak vaksin. Ko vaksin. Iyo, ko vaksin. Jadi den harus vaksin den. Kalau indak dapek den, indak dapek minum apo-apo den doh. Indak. Urang ko lah vaksin sado, Kak? Alah. Ko nan duduak siko ko lah vaksin sado ko mah? Iyo, lah sudah. Lah siap vaksin, ado surek ko ah. Iyo, calian, Pak. Ko surek vaksin ko mah. Ah, ko ah. Alah tahu Babinsa, alah tahu camat, lah tahu Kapolsek, baso kami ah, ko ah. Apak ko punyo iko sado ko mah. Iyo. Surek vaksin. Alah ado iko dek Apak. Indak ado dah. Usia se lah urang kadai. Ah, berarti Apak ndak buliah minum dah duduak siko tu. Oh, jadi pulang ni lah, pulang. Jadi indak ado dapek siap lah. Indak bisa doh. Nyo harus ado surek tu lo. Manga ko den ribuik-ribuik dari tadi, Man? Ah, ko ah. Ko Pak RT ah. Ah, tanyolah ka Pak RT ko, Toyota kami se. Udah ko nyo mintak minum. Nan kecek Iman alah sudah, udah suntik vaksin. Iyo. Ah, ndak ado doh, kato udah ko. Jadi ambo tadi Pak RT, oh, masuak di tangah tadi. Iyo, iyo, iyo. Apak ko nyo tibo mintak minum. Iyo. Ah, tantu yo berang apak ko nyo ndak belum vaksin. So, iyo. Tibo den ambo berang jo tu mah. Iyo. Ambo dek lah dapek vaksin. Jadi itu Pak RT tunggu dulu. Aden kan acok minum di siko. Iyo. Indak pernah lo den berutang-utang dengan ko tu. Memang, Pak, memang, indak, iyo, apak ndak ado berutang di siko. Danga Pak lu. Ambo sabagai RT ambo tarangan, baa kok apak ko indak nyo agiah aia. Apak lah baco ko masuak tadi. Alah, wajib. Iko area wajib vaksin. Vaksin. Jadi apak harus divaksin lu. Karano indak di mall se kini yang dimasuakan vaksin. Iyo, aden tahu den mah tingga di bukik mah, Pak RT. Aden nan vaksin ko kan pakai ciek jawi siko. Ah, itu itu dikasin namonyo. Dikasin. Indak vaksin namonyo. Jadi apak divaksin dulu, kalau indak beko nyo di siko ko mah. Nyo tutuik lah kadai, tantu taniayo lo. Yo, tu Iman tu salah dek, Pak RT. Aia putiah se nyo agiah baa urang kadai. Ndak bisa doh. Ah, tu dah lai den nak tolong aia putiah se ndak bisa dah. Tapi kalau ndak aia putiah, beko bialah di rumah se ambo agiah ko. Ayo di rumah Pak RT se bisa ko tu mah. Iyolah, ka bukik lah, den ka bukik je lah, ka pondok den, ka Pak RT lo den ka dibawa. Ah, jadi bisuak apak, kan apak kan ndak alun tahu masalah vaksin ko lah, Ah, datang se apak ka Kapolsek. Di puskesmas ado. Kapolsek. Ah, bisuak apak datang se pai vaksin ka sinan tu lai. Mudah-mudahan apak ado bantuan dari apo tu, kalau mandiri apak pai. Oh, nyo dapek bantuan, Pak? Kaba-kaba iyo dapek bantuan mah. Pai Ah, dapek bantuan lah, gai, bareh kaba, gai. Iyo. Dapek bareh kaba. Dapek gulo. Tunggu lo, tapi den tatap indak Iman agiah minum ko. Tetap indak. Ndak ka baranti den di lapau ko lai ko. Ah, terserah apak lah, lai ko. Lah, iyo, apak bisuak bisa aja baranti siko lah, ado dapek kartu suntik vaksin mah. Minum lagi di Iman yo, mah. Iman ko nyo elok lo urang. Nah, teh talua, kalau teh talua tu ko es diagiah ko. Iyo. Pai lah apak suntik vaksin lo. Lai, Pak. Arti den pai lah ka? Iyo, tu. Indak buliah di siko ko, Man? Itu indak, Pak, suntik lah do, Mak. Indak, iyo. Indak, ko, Pak RT indak lah bisa manangguang jawab di siko ko dah. Baa ko manangguang jawab, apak se alun divaksin, dah disuruah vaksin apak, bisuak pai apak vaksin, dapek teh talua, bisuak agiah nyo sado, Mak. Kalau sudah apak suntik vaksin, sudah diagiah teh talua. Jadi den pai lai. Ah, pai se apak lu, yo. Tu ndak ado apo-apo ko dah. Iyo, tu tahu tu urusan apak jo urang kadai, ambo urang ambo. Kini mah ndak bisa mambantu ambo lai dah. Ndak bisa doh, Pak. Tu Pak RT ndak bisa. Ndak bisa ambo mambantu doh, sabab ambo malanggar undang-undang beko. Ah, indak ka jua bali lah apo ka Man ko lai. Mangaruah dah mangecek model itu, eh. Iyo, ndak bisa aia putiah se lah pentai. Ndak buliah awak mandoa urang samo itu, kalau daripada jual bali banyak. Elok ka udanyo. Tujuan elok. Basakik ati, harus vaksin lu, Bu, ya. Bisa minum siko. Oh, gitu ya. Harus vaksin dah, Wak. Nah, iyolah, vaksin kalau indak, ndak bisa lah. Baranti lah pawai kalau lain.